Bunadem ɣas yella d aṛumi, d aqbayli neɣ d uday, iḥemmel ad yettkel ɣef iman-is, s lxir ixeddem, ad s-iɛjeb i Ṛebbi, ad yerbeḥ laxert. Ddurt iɛeddan nḥebbir ɣef leqdasa. Neɣra n wawal Ṛebbi akken bunadem uqbel i yezmer ad s-iɛjeb i Ṛebbi, isefk-as ad immet i ddnub, ad yidir i Ṛebbi weḥd-s di lḥeqq. Ur izmir ara i wayagi ḥaca ma iqabel lefdi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lqaḍi-s Ṛebbi, immuten ɣef ddnubat irkul medden. Isefk-as i bunadem-nneɣ aqdim ad ittuṣelleb yid-s, iwakken ad ttubeṭṭel lǧetta n ddnub. Akken ur nettɣimi ara d aklan n ddnub, Lmasiḥ immut iwakken ad aɣ-iserreḥ seg ṣṣlaṣen n ddnub. Yeḥya-d iwakken yis ad nelḥu s tudert tajdiṭ, ad nuɣal d aklan n lḥeqq, d iqeddacen n Ṛebbi s laman deg lefdi i yefka netta. Ayagi ur d-itekk ara seg-neɣ, d tikci Ṛebbi. Lameɛna bunadem, ayen illan, yeḥseb abrid-agi yeshel bezzaf. Ittqellib ad isellek iman-is, ad yerbeḥ ttwab s lḥasanat, iwakken ara yaweḍ ɣer leqdasa. Uqbel ara nernu lehdur, ilaq ad nefhem s wayen ittwaketben n wawal Ṛebbi, belli lḥasanat ur zmiren ara ad aɣ-rebḥen la lḥeqq, la leqdasa zdat Ṛebbi. Lḥeqq la akked leqdasa d tikciwin i yettak Ṛebbi i win iqablen amezwaru ṣṣfawa d lɛafu n ddnub s lefdi n Lmasiḥ. Nesla ayagi ittwakteb s nneɛma i tettuselkem s laman. Ayagi ur d-itekk ara seg-wen, d tikci Ṛebbi, mačči s lḥasanat, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu. Imeslayen ɣef ara nɛelleq lehdur-nneɣ iḍ-agi ttwafen deg tebrat i yekteb Sidna Bulus i wat Ṛuma. Sɛan diɣen lmeɛna ass-agi i wid irkul ittqelliben ad ɣelben ddnub, ad lḥun di leqdasa. Atnaya, ddnub ur iseɛɛu ara sselṭna fell-awen, imi tellam mačči seddaw ccariɛa, lameɛna seddaw nniɛma. Aɣlab ikemlen ittwaɣ ayagi fell-aɣ s nniɛma n Ɛisa Lmasiḥ. Ɣef wayagi, nezmer irkul ad nuɣal d lɣalbin d tsukla ɣef Lmasiḥ iɣelben ddnub fell-aɣ, iɣelben lmut ilan lijara n ddnub, Lmasiḥ iddren ɣef uyeffus n Ṛebbi ad icɛafeɛ ɣef wid itteklen fell-as. Lameɛna, bunadem yulwan, acḥal d abrid, ulama iqbel leslak n ddnub-is, ittwajbed s wadda s tazmert n Cciṭan, ittuɣal ɣer lḥala n zik di lweqt mi txuṣṣ lemɛacra gar-as d umeslak-is. Deg wayagi, d netta i iḍelmen, mačči d Ṛebbi. Ḥaca ma yuɣal bunadem-nni ɣer lemɛacra ara yaf lefṛaḥ d lehna, lameɛna dima ila lɛafu fell-as. Ɣef ddemma n lḥala-agi, ila dima umenɣi deg wul n lmumen, akken i d-yenna Bulus, mi bɣiɣ ad xedmeɣ lxir, cceṛ iqqen-d ɣur-i. Ẓriɣ deg leǧruḥ-iw lqanun nniḍen ittnaɣun lqanun n leɛqel-iw, ittarra-yi d amerhun seddaw lqanun n ddnub ilan deg-i. A nnger-iw, wi ara iselken si lǧetta-agi lmut? Lḥemdullah, ḥemdeɣ Ṛebbi d Ɛisa Lmasiḥ kan i izemren. Nekkini ur zmireɣ ara. Deg wayagi nefhem ula yiwen ur izmir ad ittkel ɣef iman-is. Iḍ-agi, ad nḥebbir ɣef ddeɛwa-agi n umenɣi ilan deg wul n lmumen ittqelliben ad yeddu deg ubrid n luqam. Iyyaw ad nmeyyez tura ddnub d ccariɛa n Ṛebbi. Acu ɣef i d-yefka Ṛebbi ccariɛa? Yettwakteb, acu ara nini ihi, ccariɛa ɛni d ddnub? Ad imneɛ Ṛebbi. Lameɛna lukan ulac ccariɛa, ur ssineɣ ara d acu d ddnub. Yeɛni, ur ttissineɣ ara ṭṭmeɛ, lemmer ur d-tenni ara ccariɛa ur teṭṭemɛeḍ ara. Mi d-yefka Ṛebbi ccariɛa, acu ay tettban deg bunadem? Yenna-d Sidna Bulus, zik-nni, mi lliɣ mebla ccariɛa, ddreɣ. Lameɛna, mi d-yusa lameṛ, ddnub yuɣal yeḥya-d, ɛeqleɣ iman-iw akken i lliɣ zdat Ṛebbi. Akkagni lameṛ ay ḥesbeɣ yettawi ɣer tudert, ufiɣ yettawi ɣer lmut, alaxaṭer ddnub yufa ssebba, ixdeɛ-iyi s lameṛ, inɣa-yi. Amek ay tella ccariɛa Ṛebbi? Yettwakteb ccariɛa tettuqeddes, lameṛ diɣen ittuqeddes, ila d lḥeqq, yelha. D tidet, ayen ilhan, ayen iṣfan, isban-d ayen yumsen. Daymi yettwakteb ddnub, iwakken ara iban d ddnub, ixdem deg yi lmut s wayen ilhan, iwakken s lamer n ddnub ad yuɣal d ddnub lɣaya. Ɛni weɛren imeslayen-agi, ur ten-fhimem ara? Ḥessiset. Ibɣa ad aɣ-issefhem Bulus belli ddnub illa si dayem, lameɛna akken ay d-tban ccariɛa, ddnub iǧuǧeg-d. Ccariɛa tḥerres ddnub. Ccariɛa tettili am tafat iqedsen iṣfan, tesban-as-d ccum d lwessex ilan deg wul n bunadem, ulama uqbel i d-tusa ccariɛa, ur yeɛqel ara iman-is akken illa. D tafat n ccariɛa n Ṛebbi i yesbanen i bunadem d acu-t ddnub, iwakken ara yettaxer fell-as, ad t-iɣleb, imi ddnub d lɛaṣu, d ayen ikreh Ṛebbi. D tidet, win iɛeqlen lḥala-s zdat Ṛebbi, yesɛa amenni ad yettaxer ɣef ddnub i t-issamsen, i t-iferqen ɣef Ṛebbi. Lameɛna s iman-is, bunadem ur yesɛi ara tazmert ad iɣleb ccer. Ṛṛasul Bulus, iqeblen ayagi, leslak d lɛafu n ddnub s lefdi n Sidna Ɛisa, iɛqel belli Cciṭan mazal-it. Ur ittak ara yiwen gar wid-is i Ṛebbi mebla umenɣi. Win isellmen iman-is i Ṛebbi, ad yaf tikli-ines tewɛer, d tikli umenɣi s uɛdaw Ṛebbi Cciṭan. Isfhem-asen ayagi ṛṛasul Bulus i yimasiḥiyen ilan deg Ṛuma. Yenna-yasen, ur ssineɣ ara acu xedmeɣ, imi ur xeddmeɣ ara ayen bɣiɣ, lakin ayen kerheɣ d win i xedmeɣ. Dɣa ma xedmeɣ ayen ur bɣiɣ ara, ɛeqleɣ akkagni ccariɛa d lɛali-tt. Akkagni tura, mačči d nekk i t-ixedmen, lameɛna d ddnub i izedɣen deg-i. Ssneɣ ayen lɛali ur izdeɣ ara deg-i, yeɛni deg lǧetta, wala xaṭer ɣur-i lebɣi, lameɛna ulac tazmert s ara xedmeɣ lxir. Alaxaṭer ur xeddmeɣ ara lxir-nni bɣiɣ, ma d ccer-nni ur bɣiɣ ara, d win i xedmeɣ. Ma xedmeɣ ayen ur bɣiɣ ara, mačči d nekk i t-ixedmen, lmeɛna d ddnub izedɣen deg-i. Ihi, ufiɣ lqanun-agi, mi bɣiɣ ad xedmeɣ lxir, ccer iqqen-d ɣur-i. Alaxaṭer ferḥeɣ s ccariɛa Ṛebbi, s nnwaya n bunadem n zdaxel. Lameɛna ẓriɣ deg lejruḥ-iw lqanun nniḍen ittnaɣen lqanun n lɛaqel-iw, ittarra-yi d amerhun seddaw lqanun n ddnub ilan deg lejruḥ-iw. A nnger-iw, wi ara yi-iselken si lǧetta-agi lmut? Ḥemdeɣ Ṛebbi, d Ɛisa Lmasiḥ, Ssid-nneɣ. Akkagni ihi, nekkini s iman-iw, xeddmeɣ s lɛaqel-iw ɣef ccariɛa Ṛebbi, lameɛna s tnefsit-iw, s ṭṭbiɛa-w, xeddmeɣ ɣef lqanun n ddnub. Sliɣ ddurt iɛeddan lmettel i aɣ-isfehmen swaswa imeslayen-agi. Deg tmurt n Leqbayel, arrac ḥemmlen ad ṭṭfen ifrax, akken yexdem yiwen uqcic. Icudd afrux-nni, iṭṭef-it s uqjar-is, dɣa ilɛeb yis. Aqcic-nni ad iserreḥ afrux i kra lweqt, armi yeḥseb ittuserreḥ ad yerfed wafriwen-is, ad yafeg iwsawen. Lameɛna, deg taswiɛt-nni, aqcic i t-iṭṭfen ad ijbed lxiḍ, afrux-nni ad yeḥseb ilan d aḥerri, afrux-nni iḥesben ilan d aḥerri, ad yeɣli ɣer lqaɛa, mazal-it d ameḥbus. Ur yesɛa s yiman-is tazmert ad ittaxer ɣef wayen i t-icudden ɣer lqaɛa. Akken i s ddnub, win iḥesben izmer s tazmert-is ad itbeɛ ccariɛa Ṛebbi, ad ixdem lxir, ad yaf s leɛqel iṭṭef-it cciṭan. Cciṭan ad t-ijbed s wadda, ad t-iɣleb di lweqt mi yeḥseb iman-is bunadem-nni ur t-yuɣ wara. Daymi d-yenna Bulus, a nnger-iw, wi ara yi-iselken si lǧetta-agi lmut? Iyyaw ad nuɣal ɣer lmettel n ufrux d uqcic i t-iṭṭfen. Yiwen wass, akken ileɛɛeb aqcic-nni, ittɛettib afrux-is, iqerreb-d yiwen urgaz, yenna-yas, zzenz-iyi afrux-nni. Acḥal ay d-tefkeḍ? I s-yenna uqcic. Ad k-fkeɣ 50 duru, i as-iǧaweb urgaz. Aqcic-nni iqbel iṣurdiyen-is, yefka-yas afrux i urgaz-nni i t-yuɣen. Netta issufeɣ-d imiren lmus seg lǧib-is, iruḥ ad igzem lxiḍ-nni ɣef uḍar n ufrux ad t-iserreḥ. Rju, rju, i s-yenna uqcic, ur t-serreḥ ara. Argaz-nni iǧaweb-as, yah, afrux-agi tura mačči inek, ad txedmeḍ ayen i tebɣiḍ. D ayla-w, fdiɣ-t, ad t-serrḥeɣ ma bɣiɣ. Sidna Ɛisa yefda-yaɣ s idammen-is iwakken ad aɣ-iserreḥ si lḥekma n ddnub i aɣ-ijebden s wadda, ulamma nebɣa ad neddu deg ubrid n lḥeqq, ad s-neɛjeb i Ṛebbi. Daymi d-yenna Bulus, ḥemdeɣ Ṛebbi, d Ɛisa Lmasiḥ i izemren ad iyi-iserreḥ seg cceṛ, iwakken ara lḥuɣ dima di lxir. Imi ddnub i icekklen ikkes, d netta ay d-ifken tazmert i wannect-agi, akken ara ttekleɣ fell-as. Ḥaca d win iteddun di lemɛacra ikemlen s Ṛebbi, ara yesɛun tazmert ad iɣleb ddnub kul ass deg tikli-ines. Ḥaca d win iwumi ikkes ddnub-is, ara yesɛun lemɛacra ikemlen s Ṛebbi. Imi ddnub d ayen i ɣ-iferqen s Ṛebbi. Daymi d-yenna Sidna Ɛisa zik i ṭṭulba-s, ɛeẓret, ẓallet, yakken ur tetteɣlayem ara deg ujerreb. Ṛṛuḥ ittraḍi swaswa, lameɛna bunadem weḥd-s ur izmir ara. Ṛṛasul Bulus, iwakken ara nefhem At Ṛuma d acu-t lemɛacra ikemlen s Ṛebbi, yefka-yasen lmetl, yenna-d tameṭṭut ijewjen teqqen s ccariɛa i urgaz-is, kra ara tidir. Lameɛna ma yemmut urgaz-is, tettuserreḥ si ccariɛa i tt-iqqnen i urgaz-is. Daymi ma tuɣal d tmeṭṭut n urgaz nniḍen, skud urgaz-is d lḥay, tettusemmi d tazanit, lameɛna imi yemmut urgaz-is, tettuserreḥ si ccariɛa. Akka, ur tenza ara ulama tuɣal d tameṭṭut n wayeḍ. Akkagini, ula d kunwi temmutem deg lǧiha n ccariɛa s lǧetta n Lmasiḥ, iwakken ad ken-imelleḥ wayeḍ, win i d-yeḥyan deg lmegtin, akkagini ad d-nerr lfakya i Ṛebbi. Alaxaṭer ma nettumellek s tnefsit, ccehwat n ddnubat i yellan s ccariɛa xedment di lejruḥ-nneɣ, armi rrant lfakya i lmut. Lameɛna tura, nettuserreḥ si ccariɛa, imi nemmut i ccariɛa i aɣ-iṭṭfen, iwakken ara nexdem ɣef Ṛebbi lxedma tajdiṭ s ṛṛuḥ, mačči s lxedma taqdimt ilan ḥsab lḥerf. A leḥbab, ma nebɣa ad nili d lɣalbin di tudert leqdasa s Ṛebbi, ilzem-aɣ ad nmekti ɣef tlata leḥwayeǧ-agi. Amezwaru, issefk-aɣ ad nemɛacer s Lmasiḥ di lmut-is. Bunadem-nneɣ aqdim ad ittuṣelleb yid-s iwakken ur nettɣimi ara d aklan n ddnub. Imiren, akken ara neffeɣ d iḥerriyen si ddnub, issefk-aɣ ad nebɛed ɣef iman-nneɣ lḥekma n ccariɛa. Yeɛni, ur nettkel ara ɣef tazmert-nneɣ ad netbeɛ lqanun n Ṛebbi s lḥasanat. Am Bulus, yelzem-aɣ ad neɛqel ulama ɣur-neɣ lebɣi, ur nesɛi ara tazmert ad nexdem lxir mebla ma yeɣleb-aɣ ccer. Akkagni ara nenǧem ad nini s Sidna Bulus, lḥemdullah, ḥemdeɣ Ṛebbi di leḥwayeǧ akk, nella d lɣalbin, nerna akkin, s win i aɣ-iḥemmlen, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ.